Wid tid i d-ittwalin TQ5, aql-aɣ tura nebda-d akka inagan ad d-imeslayen ɣef tefsut-nni taberkant, aql-aɣ qrib ɣef tewwurt n 14 yunyu, akken teẓram, 2001, leɛrac yakk n tmurt n Leqbayel kkren, ruḥen am yiwen n urgaz, yiwet n tmeṭṭut, akken i ruḥen deg umebrid yakk ar Lezzayer Tamaneɣt, akken ad sersen tiɣerɣert n Leqṣer ar udabu azzayri. Aṭas n leḥwayeǧ i d-iḍran syin d iseggasen ɣer zdat, d akken aṭas mazal ameslay yettkemmil ɣef annect-agi, ilmend n wannect-agi. TQ5 tenwa i wakken ad truḥ ad tefk ameslay i wigad i yellan ɣer zdat n umussu-agi, wigad i yellan i d-ibanen ugar imiren, acku ulac aqerru, akken teẓram, le fonctionnement il est horizontal. D akken tura nruḥ s-nefk akk ameslay yiwen yiwen, twalam-d akka yiwet n tadiwennit i yexdem akked Belɛid Abrikan, dagi i tajmalt Yidir, u yenna-d belli ad nuɣal ɣer zdat ɣef wayen yeḍran akka di tefsut-nni taberkant, u amezwaru akka ad d-twalim akka d tamaynu, d Mass Xaled Girmaḥ, baba-s n win inɣan d amezwaru, d Masinisa Girmaḥ, ad s-iniɣ fell-ak, azul fell-ak a Dda Xaled. Azul a Racid, ṣaḥa. A Dda Xaled, uqbel ad nruḥ ad nwali tanagit-inek, a win yufan, ad d-tiniḍ awal-ik ɣef tmettant n Yidir, akken teẓriḍ, ṣafi tura ugar n ccher seg wasmi i ɣ-yeǧǧa, d acu d aḥulfu-inek ɣef Yidir? D lmuṣiba i d-yeɣlin fell-aneɣ, ad fell-as yeɛfu Rebbi, ad fell-as Rebbi, ad d-yefk Rebbi, ad d-yazen Rebbi ṣṣber i twacult-is, i twacult n Leqbayel, i twacult n les chanteurs. Yettɣaḍ aṭas lḥal, ad fell-as yeɛfu Rebbi, yeǧǧa-d d agerruj, yeǧǧa, c'est un ambassadeur pour moi de la chanson kabyle, et c'est un chanteur universel. D ayen i yessefraḥen, d agerruj, d ayen i yessefraḥen, fell-as yeɛfu Rebbi. D acu ara k-d-iniɣ kan, Yidir, mi ɣlin yakk, mi ixdem lḥaǧa n lɛali, nekkini yakk wigad i iɣennan, ama d les chanteurs, ama d les politiciens, ama d les poètes, ama d les écrivains, nekkini d ayen, d afud ameqqran i d-rnan i temsal n Leqbayel, d afud ameqqran i d-fkan i wudem n Leqbayel, d ayen i yesneɛten udem n tmurt n Leqbayel, leǧnas merra, d ayen i yessefraḥen, Yidir yeǧǧa-d amkan-is deg-m, imi yeǧǧa-d aṭas d agerruj i d-yeǧǧa, d ayen ur nkeffu ara, nefreḥ s-yes, et bravo pour lui. Et même, ce que je regrette, une chose, même lui, il a subi, au temps de son vivant, il a subi des critiques sévères et il a passé un purgatoire, comme tous les autres, comme Ferhat, comme Saadi, comme Si Hussein, comme Matoub, comme Ait Menguellet, comme Yidir, comme Abrika, wigagi, fama, ɛeddan di ṣṣfayt. Ils sont passés en purgatoire de la part de certains individus que je peux pas donner de nom, xaṭer ur sɛin ara isem ad sen-tefkeḍ, d lɛibad imi yeqseḥ wulawen-nsen, d wigad immuten, ad fell-asen yeɛfu Rebbi, on lui porte atteinte. Donc, c'est une race maudite, on peut dire, mais Inch'Allah, ad yefk Rebbi ddwa, ad yesbeddi la mentalité, ad ḥyun ulawen, et d acu ad d-nini, iruḥ-aneɣ ugerruj, aṭas igerrujen i yellan, mais am Yidir, weḥd-s. Ad fell-asen yeɛfu Rebbi, yakk wigad i yebɣa yeɛfu Rebbi, ama Meɛṭub, ama d Yidir, ama d wiyaḍ, ama Crif Xeddam. Tanemmirt, tanemmirt a Dda Xaled ɣef tejmilt-agi terriḍ i tqacuct n ccna n tezlit taqbaylit Yidir i ɣ-yeǧǧan tura 40 n wussan. Tura ad nruḥ s iseqsiyen, ayen icudden ɣef, ilaq ad teḥṣuḍ a Dda Xaled akken TQ5 tenwa i wakken ad d-tɛeddi yakk ɣef wigad i yellan akka deg umussu-nni n 2001, yiwen deg-sen d keččini, atan d amezwaru, i wakken ad d-mmeslayen acu akka yeḍran. Maca, twalaḍ a Dda Xaled, tebɛeḍ Facebook, d akken mekni Abrikar Belɛid iɛedda-d di TQ5, ixdem-as tajmilt i Yidir, iberreḥ-d i wakken ad d-ihder ɣef tefsut Imaziɣen. Twalaḍ amek akka iṭerḍeq ucebbak-nni, uẓeṭṭa n Facebook, d les critiques, ɣlin-d ɣef Abrika, a wi yufan keččini d anagi, telliḍ ar tama-ines, d acu ad d-tiniḍ ɣef annect-agi? Ɣef Abrika, ma ɣef wayen akk i d-qqaren akka fell-as di Facebook, d acu d awal-ik? Wallah, ma qqareɣ Facebook parce que c'est des mensonges. Xaṭer ma wayeɣ la critique non valable, non, mačči d ṣṣeḥ, c'est que vraiment, xaṭer nekkni s Iqbayliyen, non, deg wannect-agi. Si zzman, si Masinisa, le roi Masinisa, win akken nettemyexẓar gar-aneɣ, nettemyeḥsad gar-aneɣ, nettemyečča gar-aneɣ. Et on laisse les ennemis font ce qu'ils veulent. Et on laisse le terrain libre à ces gens hypocrites, à ces gens de dictateurs de faire ce qu'ils veulent. Nekk ur d-yufan, en 2020, iɛedda acḥal n lesnin i nɛedda nessufri, si 62 avec le FFS, en 70 avec Mohamed Arab, en 80 avec le printemps berbère, en 88 avec ce qui s'est passé, la décennie noire-nni, en 2001, en 98 avec Matoub, Allah yarḥmu, en 2001 avec Massinissa et les 128 martyrs, là, fell-asen yeɛfu Rebbi, en 2010, comment on appelle, Imẓabiyen, Ouargla, en 2000, et ce que j'ai dit avec Samar Darmeh, non, il faut s'attendre à n'importe quoi, au boom, à l'explosion en 2020. Et je l'ai dit, chaque décennie, il s'est programmé. Aujourd'hui, Aoudioufan, il y a, ils sont avancés, ils ont su, ils ont tiré des leçons du passé, hein, avec ce qui s'est passé. Xaṭer la critique, elle est bénévole, elle est gratuite pour nous les Kabyles, surtout les Kabyles. On est très gratuite. D ayen i nettuf iman-nneɣ, am akken d ddwa amcum, bac akken-nni ur tezmireḍ ara i waybaḍ, neɣ yif-ik waybaḍ, ad temmagreḍ deg-s, ad tnecreḍ deg-s, ulac ur ǧǧan ara, ulac ur neǧǧa ara. Win i d-ifyayen argaz n lɛali, win iqeddcen, win yebɣan ad ixdem, win qui a des idées à propager, à faire valoir, nekkni i yessefk tiri-ines. Nekkni, c'est nous qui lui mettons des bâtons dans les roues. On n'a pas laissé quiconque, et on n'a pas laissé quiconque, afḥli i d-yebyan di tmurt n Leqbayel, nekkni i yezwaren. Ama d Ferḥat, ama d Saɛdi, ama d Lḥusin fell-as yeɛfu Rebbi, ama d Maɛṭub, ama d Ayt Mengellat, ama d Masi, ama d Abrika, ama d Flani, ama d Flani. Anwa i yelhan? Yakk necmet, yakk necmet, yakk necmet. Donc, il faut trouver un remède, une solution. Anwa i yelhan gar-aneɣ? D amencar, d yeɛyubat, ur nettawi ara Rebbi deg uyaw-nneɣ, ur nettagad ara, ur nettsetḥi ara. Peut-être, on peut blâmer l'ancienne génération. Ils ont un intérêt. Ils ont les moudjahidines, les pensions, tout cela, tout cela. Il y a beaucoup de choses, le matériel, tout cela. Mais la jeunesse, vive la jeunesse, je défends la jeunesse, je continue à défendre. Quelle que soit sa position, je défendrai tout le temps la jeunesse. Parce que c'est la jeunesse qui peut faire tout et qui peut faire changer tout un monde. Et la jeunesse kabyle, vraiment, elle est exceptionnelle. Elle est exceptionnelle, c'est vraiment, il faut la mettre dans l'œil, il faut enlever l'œil, ad txedmeḍ akken yiwen ur tezmireḍ ara ad terreḍ tajmilt i kiyayen, meskatit, la jeunesse. Leqbayel. Il faut être avec eux, il faut les encourager, il faut les aider. Mais yeɛni, il faut la sagesse passe avant tout, la sagesse passe avant tout. Xaṭer les jeunes qui sont manipulés, ils sont un peu exposés à un danger, ils disent n'importe quoi, xas ur neẓri ara, yenna-k akken yeqqar baba, yenna-k a mmi, yenna-k ayen ur teẓriḍ ara, ayen ur teḥdireḍ ara, ayen ur tesliḍ ara, ayen ur twalaḍ ara, ayen ur k-d-ɛiciḍ ara, ur ttmeslay ara, illa Rebbi, illa Rebbi yettarra-d ttar. Ad tmeslayeḍ faḍni, et tu vas payer, tu vas payer les pots cassés. Et ya ibad-agi, ya ibad-agi, après, en 2020, j'appelle à l'union, à la fraternité, à renforcer les rangs, s nekkni s Leqbayel, xaṭer ma nesqad axxam-nneɣ, nesqad nneɣ, nesqad-nneɣ, nesqad la wilaya-nneɣ, on peut avancer, faire quelque chose, apporter quelque chose de surplus, de plus pour les autres régions et pour toute l'Algérie. Donc, win yesɛan lḥaǧa, iwaya-t, yelha ad t-id-yini, mais s tin leqder, s tin n ṣṣwab, on va régler le problème. Mais ya ibad heddren ayen ur nelli ara. Yak i t-id-yenna yiwen, le colonel, ula i t-id-iniɣ, nniɣ t-id-ɛawdeɣ. Asmi d-iruḥ pour me donner, je le connais, pour me donner, il a fait attention, ils se sont en train de préparer le pouvoir, il veut faire du mal pour la Kabylie. Ḥadret iman-nwen, ḥadret iman-nwen, ur ṭṭes iman-nwen, il faut pas tomber dans leur piège. Yenna-k, win ara yeẓren fell-ak, yenna-k, monsieur Guermah, tu peux marcher tête haute et avec toute ta fierté, quand tu parles, les gens parler de toi, xaṭer ils ne peuvent pas, ur zmiren ara. Yenna-k argaz n lɛali, neɣ nekkni mačči akken nxeṭṭer, yenna-k wid, ṣaḍ, yenna-k argaz n lɛali, yenna-k ma ur s-zmiren ara, yenna-k cmatent. Et en effet, c'est vrai. En effet, c'est vrai. Argaz n lɛali, ma yesɛa lḥaǧa, il peut rectifier, il n'a qu'à venir dialoguer avec l'intéressé. Assen ad ɣelṭ. Xaṭer iḥacen, yeɛdel, ur nɣelṭ, yeɛdel. Même yeɛdel, ur nettewwi ara, yeɣliḍ. Parce qu'il ne bouge pas. Et surtout, yeɛdel, qui veut faire du bien, donc c'est un bonhomme, ad yeɣliḍ. Mais yeɣliḍ, et se corrige. Mais lḥaǧa n dir, win i yesɛan, ibayen une preuve quelconque, il n'a qu'à la dévoiler. Et tamurt n Leqbayel, yakk Leqbayel, ad t-rren f uqerray-nsen, parce que il détient une vérité. Mais ce qui est faux, donc la vérité, elle n'existe pas quand on parle dans le vide. Tanemmirt a Dda Xaled, ay Iqbayliyen, a Tiqbayliyin i d-yettwalin akka tura tadwilt akka akked Mass Xaled Germaḥ, akka tettwalim d azemni, qrib 70 iseggasen di leɛmer-is, ad s-yernu di tudert-is bab igenwan, neɣ agama, d akken twalam-t-id, twalam-d, suffɣeɣ-d kan lpost-nni ɣef Abrika, ixdem-as tajmilt i Yidir, amek i ɣlin fell-as, ad ken-d-iqqar Dda Xaled, zwiret leɛqel, atan yessen-it mliḥ, awit-d les preuves-nwen, mačči d ayen, ḥaca win yettnaɣen ara, ur iɣelṭen ara. Tura Dda Xaled, en parlant de Belɛid Abrika, on lui reproche souvent belli fkan-as les locaux, iruḥ imeslay d Uyeḥya, izenz idammen n mmi-k, idammen n 128 ilemẓiyen i yemmuten, acmi iruḥ ɣer le gouvernement, wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ ugar n ttfaṣil, parce que xaṭer tagi d tanagit-inek tamezwarut, ad ilin wiyaḍ, Meṣṭafa Mazuzi, Racid Ɛelwac, d Belxellaṭ, d wiyaḍ yakk, ad ilin ar zdat, Abrika daɣenni, a wi yufan ad d-tefkeḍ tanagit-inek ɣef Abrika, parce que atan ɣlin fell-as, yeɛni, ma la tekka-d sɣur-k keččini d bab n win inɣan d amezwaru, yelha. Acu ad d-tiniḍ a Dda Xaled? Wagi, c'est l'intox, la propagande. Sɛiɣ wigad imi yebɣa, imi yekkes amkan, yenwa ur sen-yekkes amkan, wigad i yenwan yekkes-asen amkan, wigad i iheddren, xaṭer wagi, akka k-iniɣ, ḥaca Rebbi sebḥanu, je m'excuse du terme, ḥaca Rebbi sebḥanu i yeẓran tidet, mais bac akkenni ad tcemteḍ yabd ifazen, yabd argaz n lɛali, yeɣra, yefhem, yessen, c'est un politicien, pour moi, parce que ce que j'ai constaté, ce que j'ai vu, c'est un bonhomme qui a une vraie vision. C'est un bonhomme qui est un vrai militant. C'est un bonhomme, avec tous les autres, avec tous les délégués. Je mets les délégués. C'est-à-dire, je les remercie et je suis très reconnaissant pour eux, de ce qu'ils ont fait et du combat qu'ils ont mené bénévole. Le combat, non, à lḥedd-is, ils ont mis à genoux le pouvoir algérien. Et ouais, monsieur, ouais, monsieur, dans l'histoire éternelle, ar tura, je défie quiconque qui peut faire ce que le mouvement citoyen il a fait. Un mouvement citoyen qui a mis à genoux le pouvoir et l'État algérien. Une mission de l'État algérien, elle est venue à Saguenay-Arous pour s'agenouiller. Anwa i s-izemren tura? Anwa i ten-d-yeḥbes yakk? Anwa i ten-, ce qu'ils ont fait, yeḥbes. Peut-être ils nous ont trompés, mais le dialogue, on a été au dialogue parce que c'est la situation qui l'indique. Pour quelle raison? Parce que imer nkemmel ndukkel, am akken nekker sans casquette en 2001, aqar newweḍ ar lmerɣub-nneɣ, aṭas n temsal i yefran. Mais asmi bdan, ya ibad, pour récupérer, pour mettre à genoux le flani ou flani ou flani, et mettre fin au mouvement. Donc, ils sont vraiment, ils ont accéléré la procédure au lieu de attendre patiemment, ḥaca ma yekfa umennuɣ, nekkni ur ɛad yekfi umennuɣ, ur ɛad idammen, ur ɛad ikawen, ils sont encore frais, nini, ils veulent faire la récupération, leur donner le flambeau pour qu'ils fassent une nouvelle peau, une peau neuve. Donc, avec tous mes respects, vive les partis politiques, sans, xaṭer nekkni, nous sommes, comment on appelle, nous sommes pas de, tura, ur nettḥessed ara. On tient pas rancune. On classe les gens, mais on tient pas rancune. Donc, ces gens-là qui continuent dans la bonne voie, xas llan yexṣan, nihni ad ssuqmen tura, ad ssuqmen, il y a pas, xaṭer un bonhomme, ma wayen yeɣyaḍen, il faut qu'il la corrige. Il faut pas qu'il la, il faut qu'il la corrige lui-même. D acu i nettraǧu, tadukli, tadukli, xaṭer muc ur netteffeɣ ara i baṭi agata. Akka i baṭi d aberkan, ad iḍur fell-aneɣ, ad nettemyečča gar-aneɣ, ad nettemyeḥsad gar-aneɣ, ad nettemyexdeɛ gar-aneɣ, et on laisse les gens, l'ennemi, le seul ennemi, c'est le pouvoir. Le seul ennemi, c'est le pouvoir. Le seul ennemi, c'est le pouvoir qui nous a mis dans les pétrins avec un déni identitaire, avec une marginalisation totale de la Kabylie, avec l'intox qu'il a mené sur la Kabylie. Donc, d acu, nekkni neṭṭalab lḥurriya-nneɣ, la citoyenneté, la première, le combat, c'est pour la citoyenneté. La citoyenneté, yabd ad iḥseb iman-is d yabd Algérie, Kabyle, Algérien, ula Ccawi, ula Mẓabi, ula, ad iḥseb iman-is d Rebbi i t-id-ixliqen. Mačči d yabd-is i t-id-ifkan. Mačči d yabd-is qui va lui faire son jugement. Donc, ḥaca Rebbi izemren a s-ikkes neɣ a s-ixdem imerker, mais yabd-is, il est même pas d'égalité que tout le monde, qu'il soit ministre, qu'il soit simple citoyen. Donc, ils sont soumis à une loi identique, à une justice, une véritable justice. Mais les bonhommes-agi, ay atma, surtout Iqbayli, ay atma Iqbayli. Ulac d acu ara rebḥeɣ. Ayen ara rebḥeɣ, iṣruḥ-iyi en 2001-nni. D argaz i yi-iruḥen, et je n'ai pas envie d'avoir quoi que ce soit aujourd'hui. Tura le combat-inu, c'est pour que toute la jeunesse de la Kabylie, la jeunesse du monde entier, surtout la jeunesse kabyle, ur bɣiɣ ara ad yeḍru lḥaǧa n ccer yis-sen. Bɣiɣ ad d-iḥerr akken, comme il a souhaité Massinissa, il a tous les jeunes comme amis, il est généreux, il est serviable, et il a toujours milité à côté de ses amis. Donc, win i yellan dagi di Ɛecba n Dwala, d aḥbib-is. C'est pour ça i d-kkren yaybad, rran tajmilt, ẓran-t d acu i yella, ẓran-t d acu i yeswa, d acu i ixeddem, sin ixeddem, ẓran qu'est-ce qu'il, même lui, il sait qu'est-ce qu'il reçoit, iḥemmel yaybad, akken i t-ḥemmlen, le combat-ines, ikreh tameqqrant-is, ikreh lbaṭel, ikreh ddel, ikreh ayen i iḍerrun di tmurt n Leqbayel, ikreh tukksa n sser i iǧadarmiyen i ixeddmen, ikreh lbaṭel i ixeddmen iǧadarmiyen di tmurt n Leqbayel, tcipa, la drogue, la débauche, les points de vente de liqueur, il y a tout, tout, tout. Rran tamurt n Leqbayel, ḥaca-kem, ḥaca qedder-kem, ur tezmireḍ ad teqqimeḍ s twacult-ik. Di les quartiers, impossible de rester avec les quartiers, les jeunes, ils les ont vraiment handicapés. Ils ont handicapé notre jeunesse, ils ont handicapé notre jeunesse. C'est une proie facile pour eux. Xaṭer ufan-ten bla lxedma, ufan-ten bla imawlan. Donc, efk-asen la drogue, efk-asen akka, awi-ten deg, alhamdulillah, depuis leur départ, voilà, la jeunesse, elle a reconnu, s'est justifiée, elle a retrouvé sa place, elle a retrouvé ses repères, elle a retrouvé ses valeurs. C'est pour ça qu'on, abbuh ay ayban. Akit-d, akit-d. Fehmeɣ. Ur ttmeccat ara gar-awen. Voilà, mais, a Dda Xaled. Je n'ai rien à gagner, je n'ai rien à gagner. Je vous donne tout. Je vous donne tout. Voilà. Je vous donne tout. Soyez des hommes. Unissez-vous, unissez-vous. Voilà. Tanemmirt a Dda Xaled. Unissez-vous, bon de Dieu. On ne voulait pas perdre, comme j'ai perdu mon enfant, je voulais pas que tant de familles perdent leurs enfants. C'est Moussa Flissi Aforbi. Il a fait son devoir. Il a suivi l'itinéraire de son idole Matoub. Il a, de Farhat, de tout cela. Il veut une Algérie meilleure. Il avait une Algérie, tameqqranit, ur yettcummu, ur yettkeyyif, ur yettẓrab, ur yetteffeɣ berra. Il a une conduite exemplaire. C'est pas moi de le dire. C'est pas normal, c'est pas moi de le dire, c'est pas moi de le dire. Ẓer-t Ayban, comment il est éduqué, comment il est militant, un vrai militant. C'est un lycéen, c'est un étudiant. Son vœu, son souhait, c'est d'être vétérinaire ou d'être avocat. Vétérinaire parce que il aime les animaux, pas que les animaux, ils font pas du mal. Et il veut être avocat parce qu'il veut défendre les pauvres. Il veut défendre les pauvres. Il veut défendre ce qui se passe en Algérie, en Kabylie, en Algérie, en Kabylie tout d'abord, en Algérie. C'est ça. Ah, j'en ai marre. Ça fait 19 ans, 19 ans, c'est toujours la même. La même histoire. Réveillez-vous, réveillez-vous, unissez-vous. Tanemmirt. Argaz iwan laɛin, tbaɛet, mačči wigad i yemmuten, fell-asen yeɛfu Rebbi. Tbaɛet wigad-agi i yebɣan tamurt ɛla lxir, tamurt ɛla lxir. Wigad-agi, asma, mačči nekkini, je ne peux pas. Je suis pas politicien. Je ne suis pas politicien, je ne serai jamais politicien. Je sais que la politique, n uxxam-iw, lxedma-inu. Yessneɣ. Faites attention. N'écoutez pas. Faites ce que votre jugeote, ana. Xedmet ayen i awen-d-yawin lxir i yiman-nwen. Ayen ad d-yawin lxir i lǧamiɛa pour tout, ana, général, l'intérêt général. Ne cherchez pas l'intérêt personnel. L'intérêt personnel, c'est vraiment mesquin. L'intérêt général. Tanemmirt. Yikum d irgazen, yikum d ayban. Vive la Kabylie, vive la Kabylie, vive la jeunesse kabyle. Tanemmirt. Unissez-vous, unissez-vous. Amacer-nni, kfeḍ amencar. Bezzaf. Vous êtes bien instruits, vous êtes bien évolués, vous êtes bien civilisés. Maintenant, c'est la fin. Changez de topo, changez de mentalité. Ili-ken d irgazen. Vive la jeunesse, vive la jeunesse, vive la jeunesse. Tanemmirt. Xas issexṣer yiwen, ɛawnet-t ad isewqem. Voilà. Xas issexṣer yiwen, ɛawnet-t ad isewqem. Fket-d lɛeqliya-nwen igerrzen. Et nous sommes là à la suivre. Je suis le premier à la suivre. Et je serai pas le premier, je suis le deuxième à la suivre. Pas le premier. Xaṭer ggulleɣ si 2001 ar dagi, ma lliɣ d amezwaru. Ah, toujours deuxième. Ad waliɣ wigad-agi qui ont la langue aussi fourchée, heddren n'importe quoi, ad iliɣ derrière eux. Mais dans le bon sens, dans la bonne conduite, dans le bon geste et dans le bon objectif. Soyez unis, soyez unis, soyez unis, la Kabylie. Tanemmirt a Dda Xaled. Ah, je m'excuse, je me suis un peu emporté. Di ḥrara. Voilà, je suis fatigué, je suis pas politicien, je ne suis pas, je suis un simple citoyen, je suis la première victime du printemps noir, donc, yani, fehmeɣ. Gerrzet iman-nwen, Rebbi illa yid-wen, Rebbi, ur tettut ara Rebbi, awit Rebbi deg wulawen-nwen. Hein, avant de parler, avant de faire quoi, awit Rebbi deg wulawen-nwen. Xaṭer ma zemreɣ ad ken-ḥasbeɣ, illa Rebbi ad ken-iḥaseb. Ma zemreɣ ad ken-ḥasbeɣ, illa Rebbi ad ken-iḥaseb. Ma zemreɣ ad ken-ḥasbeɣ ɣef wagi ccḍem, illa Rebbi, Rebbi d amezwaru. Ur iɣelleṭ ara, ur iɣelleṭ ara, ur iɣelleṭ ara. Tanemmirt. Faites attention. A Dda Xaled, aql-i kini, c'est un cri, c'est un cri, d isuɣan, a wen-iqqar i Leqbayel, a ken-ihdu Rebbi, il faut dépasser les gamineries. Atan, a wen-d-iqqar, d acu i yeswa ugaraj, Agipois, et pour fkan-as igarajen, Agipois, d acu i swan igarajen devant 128 morts? Akken a wen-iqqar, Belɛid At Belkayl n'a pas eu de garage, il n'a pas eu de locaux. Il y en a pas. A Rachid, il y en a pas. A Rachid, Rachid, wallah, wagi c'est l'intox. Wallah, imer ad yili, imer yesɛa aqbayli, surtout aqbayli, imer yesɛa ibayen fell-ak, neɣ lḥaǧa fell-ak i txedmeḍ, wallah, ad aken-teddreḍ. Akka tah, ulac acemma, ya ibad ttqelliben, ad nṭin ya ibad d imuddiren. Akka tah, ulac acemma. Tagi igarajen, ce n'est que l'intox, ce n'est que le wali de Tizi Ouzou, ce n'est que le gendarme, le commandement de la gendarmerie de Tizi Ouzou, ce n'est que la police de Tizi Ouzou, ce n'est que la DRS de Tizi Ouzou qui ont semé la pagaille de faire, de construire igarajen pour, à leur compte, je défie, je défie, à leur compte, iman-nsen, iman-nsen, i ṣḥab la DRS, i ṣḥab la police, i ṣḥab les gendarmes qui ont partagé les locaux entre eux. Je défie quiconque. Win ay d-yawin une justification. Ah, je mets ma tête en jeu. Je mets ma tête en jeu. Je défie quiconque. Je mets ma tête en jeu. Akka d argaz. Et devant tout le monde. Devant la nation, devant l'international. Win ay d-yawin ibayen, zagi, les locaux de Tizi Ouzou, atan, qui je le dis, ils sont distribués entre eux. C'est pour faire la propagation, pour casser le mouvement. Justement, parce qu'ils connaissent. Et avec les relais du pouvoir. Ça a été fait avec les relais du pouvoir. Wigad i s-iqqaren le combat citoyen, i kksen amkan-nneɣ. Ouais. Et Massinissa, il n'a pas enlevé, wagi, ur ak-t-id-iniɣ. Et Massinissa, fell-as yeɛfu Rebbi, il a donné encore plus d'ampleur pour tous les historiens, l'histoire de la Kabylie. Yakk wigad i yemmuten, fell-as yeɛfu Rebbi, ama d imjuhad imezwura, ama d imjuhad nniḍen i yemmuten sous les menaces n ddewla tamesbaṭlit, yefka-yasen azal am nnijen-nni. Ur sen-ikkis ara imukan-nsen. Tira n isirna cciɛa, lḥemdullah, ferḥeɣ. Ferḥeɣ, ya ɛibad ttwassnen, ya ɛibad, tout le monde, ayen connaît l'histoire, tout le monde. Il y a pas un homme qui ne connaît pas. Aqcic amecṭuḥ ur yessen d acu d l'histoire de la Kabylie. Aqcic amecṭuḥ. Donc, yeɛni, aswan, ǧǧet wigad i fell-asen yeɛfu Rebbi, ǧǧet en paix, ne pas porter atteinte à leur mémoire. Et wigad-agi i yettkafaḥen, continuons à les aider. Ma sxeṣren, chacun a ses idées. Flani, flani, flani. Il y a tout, chacun a ses idées. Tout le monde, Rebbi yexleq fraq. Rebbi yefka-yaneɣ kul ḥaǧa s lɛeqliya-ines, kul ḥaǧa s ṣṣifa-ines, kul ḥaǧa s lmektub-ines. Win i yesɛan ḥaǧa, ad t-id-yini. C'est pas interdit, c'est pas interdit. C'est la liberté d'expression. Bɣiɣ, axaṭer aṭas i wawal di Facebook, daɣen kif kif, d akken Belɛid Abrika, imlal netta d Uyeḥya, izenz nnif-is, il a reçu Uyeḥya ar Dwala. D acu d tiririt-inek ɣef wannect-agi? Wagi, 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 imer, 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 indu, nkemmel tani i d-yuyen en 2001-nni. Imer tkemmel, ur ḥerna ay ɛibad, wigad yebɣan les relais du pouvoir, ad rẓen le mouvement. Wallah, ma yekcem-itt-id Uyeḥya, ma yekcem-itt-id winna. Mais neẓra, ad k-yexdem la liste-inu, ad k-yuɣal ɣer deffir, muqleɣ wi yemmuten, wi ijerḥen, qui est handicapé, ufiɣ d arraw imeɣban, ulac mmi-s n le ministre, ulac mmi-s n le député, ulac mmi-s n le directeur, ulac mmi-s bourgeois. Ḥaca imeɣban. Alors, on a, alhamdulillah, je tire chapeau au comité du village, i Yaruc, i d-yuyen, fkan-d udem n lɛali, ḥebsen idammen, ḥebsen idammen, ḥebsen xaṭer n ddewya, truḥ-d pour anéantir, je le répète, pour anéantir la Kabylie. C'est pour anéantir la Kabylie. Ad squccen tamurt n Leqbayel. Et ils ont pas réussi grâce à la vigilance des comités du village, des délégués, de la population. Donc, d annect-agi i ɛmuqen ya ɛibad. Yernu d acu ad d-iniɣ, wigad-agi, imer indukkel, ur ttili ara, ur ttili ara dialogue. Tout d'abord, ur ttili ara dialogue. Pour quelle raison ? Le dialogue, c'est dans le contexte pacifique. Dans le contexte pacifique. Xaṭer, bac akken ad tiliḍ d amennaɣi, un combattant idéal, il y a deux choses i d-ifka Rebbi. Ur d-ifka ara ḥaǧa Rebbi, di ǧin yeɛmer i d-ixleq ḥaǧa Rebbi weḥd-s. Il a créé le masculin, le féminin. Il a créé la droite, la gauche. Il a créé deux choses. Il a créé le combat pacifique et le combat assassin, le combat criminel, c'est-à-dire soit tayfusi, soit tiyes. Nekkni, on a toujours été la sauvegarde de ce pays, la sauvegarde de la Kabylie, la sauvegarde de ce pays. On a toujours milité pacifiquement avec le savoir et avec la langue. Wagi d ifuci-nneɣ, wagi d rrṣaṣ-nneɣ. Nekkni, xaṭer, bac akken ad tkemmleḍ amennuɣ éternel, wagi ata Mandela, il a, meskin, iruḥ d ameḥbus pendant 28 ans. Et nekkni, il y a toute chose a une fin, toute chose a une fin. A une fin. Imer mačči kan d tamurt, imer mačči d tamurt n Leqbayel, kan akk Yaruc, sbanen-aneɣ-d les régions nniḍen, c'est dommage. En 2001, il n'y a pas eu de médias, il n'y a pas eu de télévision, elle était contre nous. Les médias, ils étaient contre nous. Donc, ils ont soulevé les autres régions contre la population kabyle. Nnan-as, bɣan ad xedmen ddewya weḥd-sen, bɣan drapeau weḥd-sen. Tanemmirt, tanemmirt a Dda Xaled ɣef tiririt, ɣef iseqsiyen-nneɣ, ladɣa wid icudden ɣer Belɛid Abrika, iɣef mazal iṭṭuqqet umeslay, mazal akka medden, lɣaci, cmaten deg-s, kkaten deg-s, kritikin-t, ɣas ulamma zrin 19 iseggasen seg wasmi i d-tebda tefsut-nni taberkant. Terriḍ-d ɣef iseqsiyen-nneɣ, ladɣa sin, yiwen, ayen icudden ɣef temsalt igarajen, tenniḍ-d d akken win yesɛan lebyan ad t-id-yawi. U tenniḍ belli d adabu, d tuddsiwin-ines, ama d DRS, ama d lwali n Tizi Uzzu, ama d kra n wallalen i yessexdem yakk i d-yesnulfan, d nitni i d-yesnulfan tamsalt-agi n igarajen i wakken ad nɣen, ad rẓen yis amussu-nwen. Ladɣa ssnen lɛeqliya-nneɣ amek i nexdem, donc yurar ɣef annect-agi. Ma yella d aseqsi wis sin icudden ɣef amek yemlal netta d Uyeḥya, neɣ truḥem ad temcawarem akked Uyeḥya, tenniḍ-d d ulaqrar i wakken ad nẓer d acu i d-yeḍran deg useggas-nni mi truḥem ad temcawarem, acku mazal idammen ɣellin, u daɣen tenniḍ-d belli acku ulac tadukli gar-aneɣ, l'unité gar-aneɣ, s Leqbayel aɣ-yeǧǧen ur nettruḥu ara i wakken ad ncawer. Nruḥ, truḥem i wakken akken ad ḥebsen idammen, mazal liten aɣellin idammen, acku akka i d-tenniḍ, adabu azzayri ibges-d i wakken ad isqucc, ad isenger tamurt n Yiqbayliyen. Ihi, annect-agi yakk, tadwilt-agi, ad nefhem deg tadiwennit-agi i xedmeɣ yid-k a Dda Xaled, d akken d ulaqrar Iqbayliyen sya ɣer zdat ad beddlen lɛeqliya, ilaq ad ferzen lecɣal, ilaq ad ttmeyyizen, ilaq ad ttanalizin uqbel ad zwiren tiyita. Maca waqila d deɛwessu neɣ d une malédiction i tensa si zik. Akka i tt-id-iɣenna Sliman Ɛazem d yiwet tezlit s wazal-is, tin mu isemma Lejdud. Ad d-smektaɣ kan imeslayen-is, inna-k, newwi lḥif ur terra tmara, imi ur nemsefham ara kulci yettas-d seg-neɣ. Neɛbed lebɣeḍ d zzkara, s nnif akked lexṣara, nettemyasam gar-aneɣ, netteẓẓu lhemm di lḥara, la nseqqi ɣer berra, nessefraḥ deg yiɛdawen-nneɣ. Annect-agi, yenna-t-id ugar n 50 iseggasen aya, mazal acemma ur ibeddel. Yiwen umedyaz nniḍen ameqqran, Lunis Ayt Mengellat, deg usefru i d-yecna deg useggas n 86, yenna-k annect-agi: Ad nennaɣ ɣef tlelli, yid-neɣ ayen yebɣun yeḍru. Kkret ad nebdu tikli, sselsla icudden ad tt-nefru. Ad nefk nnuba i lɣaci, kul wa ad as-nesfeḍ ayen iru. Ad as-nbeddel tikli, si wakken ilaq ara nelḥu, win ur nhedder am nekni ad as-nessifeg aqerru. Donc, ad tefhmem daki, c'est la contradiction i yellan ɣer uqbayli. Yettnadi tilelli, ad iwet amek ad tt-id-yawi, maca win ixulfen tikli n wayeḍ, ad s-issifeg aqerru, ahat ad tekfu kan s usefru wayeḍ, asefru n unaẓur ameqqran daɣen, n urgaz asertan Ferḥat Mhenni, i d-innan di yiwet gar tezlitin-is igerrzen, inna-k: "Aɛdaw-nneɣ d aferḍas, acciwen d nekni." Akka s tidet a Ferḥat, d nekni i d acciwen n waɛdaw-nneɣ i s-yes ikkat, i ɣ-ikkat. Ihi, nessaram a Dda Xaled, nessaram tasuta i d-itteddun ad tbeddel akk timsal-agi, ad ḥebsen les critiques, tiyita, taruẓi n yergazen nneɣ, i wakken ad nelḥu ɣer zdat. U nekkini umneɣ, ssarameɣ, umneɣ daɣen tasuta i d-itteddun d tin ay beddlen lecɣal. Tura a Dda Xaled, akka kan ad tt-nekfu s useqsi aneggaru. Aseqsi-inu aneggaru mačči d aseqsi, d awal aneggaru i bɣiɣ ad ɣ-t-id-tefkeḍ i tiliẓri n TQ5 neɣ Taqsemmust. Atan ɣur-k umeslay a Dda Xaled. A Racid, imer iǧen, au moins ǧen yiwen lɛebd yelha. Aǧen au moins yiwen lɛebd yelha. Ulac ur newwit ara. Je le répète, am Ferḥat wten deg-s, Saɛdi wten deg-s, Si Ḥusin wten deg-s, ad fell-as yeɛfu Rebbi, Meɛṭub wten deg-s, Ayt Mengellat wten deg-s, Masin wten deg-s, win i d-yefyan cciṭan, Belɛid wten deg-s, Muhemma wten deg-s. Le MCP wten deg-s, uyac, uyac. Ur nḥemmel ara ad nezzi ḥaya akken tqad. Muqel kan le cas de le MCP. Muqel amek i teḍra yid-s. D ṣṣeḥ. Bḍan d iḥrucen. Muqel kan amek teḍra le FFS. Tebḍa, muqel amek teḍra le RCD. Essayons, essayons de s'unir. C'est l'union. La Kabylie, ce qui lui manque pour la Kabylie, c'est l'honnêteté, la sincérité et l'union. Moi, je veux qu'elle, wallah, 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 yernu d acu awen-d-iniɣ, d acu awen-d-iniɣ. Tamurt n Leqbayel ur terfed ara aqerru, wallah ma terfed s aqerru-s. Wallah ma terfed s aqerru, wallah ma terfed. Imala ad ḥussen yakk lɛibad. Ma ur neẓri ara d acu i nebɣa, ma ur neẓri d acu i neswa, ma ur neẓri d acu i neswa. Ce qu'on veut, ce qu'on veut et ce que nous sommes. Ouais, c'est ça. Tlata yeḥwaǧ akka. Ma ur neṭṭif ara d ajmin, wallah ma neẓra anda ad naweḍ. Et au contraire, c'est le pire. Yernu akka ak-d-iniɣ. Ad neḥmed Rebbi, nekni si Marna Gata. Neɛteb, akken ɛetben yimawlan-nneɣ, ǧǧan-aɣ-d un petit peu les valeurs, les repères. Et wigad-agi meskin, je pleure la jeunesse actuelle. Je pleure la jeunesse actuellement, je pleure la jeunesse. Il y en a ni repères, ni coutume, ni valeur, ni approche. Tthemmin yakk, tthemmin meskatit. Am igujiyen, wallah, am igujiyen, que des conditions. Quand je sors d'Agathe avec des gentils garçons, des braves garçons, des anges, je les appelle des anges pour moi. Ad naf amek ṭṭfen yeḥyu. Tmuqen wa igerru l'un le passe pour l'autre. Yan yexdem mani walu. Ils sont dépassés. Yexdem uyac. L'éducation les a ruinés. L'école, tamesbaṭlit. Essayons, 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 essayons. Mačči d ayen i bɣiɣ iman-iw, bɣiɣ i tmurt n Leqbayel surtout, xaṭer nihni i d-ikkren, je le remercie, je le remercie, je le remercie. Nihni i d-ikkren f Mumuḥ, xaṭer ssnen-t, juhden, d imjuhad yakk akken i llan. Fkan idmaren-nsen i lmut. Il y a 127 martyrs i yernan deffir Mumuḥ. Ɛla ǧal Mumuḥ, fell-as yeɛfu Rebbi. Fell-asen yeɛfu Rebbi yakk. Il y a 6000 et quelques blessés. Il y a des centaines de à vie. Je leur tire chapeau, je les mets sur ma tête. Mais la ɣer ur zmireɣ i wacemma yatma. Imi zemreɣ, wallah, akken ssiwḍeɣ la lune. Tanemmirt a Dda Xaled, tanemmirt ɣef tnagit. Je milite, je continue à militer pour votre bien-être. C'est pas pour mon bien. Xaṭer nekkini, j'ai perdu ce que j'ai de meilleur. Imir i yella xaṭer wayeɣ kan iḥbiben-is, amek i yellan di teswiɛt am tagata. Allahumma barik, Allahumma barik. Avec ixxamen-nsen, avec tiyiwin-nsen, avec s dderya-nsen, s les villas, s les logements, s les voitures. Ttasmeɣ, asemḥi a Rebbi, ttasmeɣ ma waya amek i xeddmen i imawlan-nsen. Et ce qui me manque, ce qui me manque, et je voulais pas que il y aura un manque pour d'autres parents. Voilà. Ḥadret iman-nwen, ḥadret iman-nwen. Imawlan ḥwaǧen-ken à la jeunesse. Imawlan ḥwaǧen à la jeunesse. Xas akka tjehdem, vous êtes fort moralement, physiquement, mais il faut pas faire de bêtises, ad teǧǧem imiziri imawlan-nwen. Imawlan d agerruj. D agerruj. Après, nous sommes, je suis en train de payer les pots cassés. Mais non, c'est-à-dire, je suis fier de Massinissa. Il est mort comme un grand. Et je suis fier de la Kabylie. Comme un seul homme. D ayagi i d-yessan ṛṛuḥ. D ayagi i d-yessan ṛṛuḥ. Et me donne plus d'avantages à continuer le combat. Ulac ssmaḥ, ulac, le combat continue. Tanemmirt a Dda Xaled. Muqel kan ayetma. Muqel kan ayetma. Muqel kan ayetma. 19 ans après, et je l'ai dit avec Kamel Tarouih, Berbère Télévision. Mais faites attention, 2020, c'est l'explosion. Et muqel amek tamurt n Lezzayer, qeccuc mekcuc, ḥaca Ceux qui appartiennent au système, wigad-nni ččan seg tsekkurt, ur zmiren ad beddlen, mais qessus messus, ẓran lbaṭel i ddewla n Lezzayer. Tanemmirt. Kkren-d. Tanemmirt. Tban ayen i d-nnan en 2001, ayen i d-nnan en 80, ayen i d-nnan en 70, ayen i xedmen en 76-nni, les poseurs de bombes, ayen i mi tban lgerra en 63-nni. Donc, Aqbayli, toujours, il est revendicatif. La Kabylie, Tizi Ouzou, Béjaïa, tout cela, c'est le point culminant de la revendication, c'est le fief de la revendication. Et Aqbayli deg idammen-is i yesɛa wanect-agi, au moins, ad nmeyyez iman-nneɣ, ad nerr ṛṛay-nneɣ, ad s-nini, ziɣ mana, nekkni nefhem i wayeḍ-nni, ɣef wayeg ur nettemyili ara, ɣef wayeg ur neddukul ara, ɣef wayeg ur nessemɣar ara aḍriq-nneɣ, ɣef wayeg ur nettili ara d yiwen. Bac akkenni ad nerr aɛdaw s amkan-is. Bac akkenni ad neṭṭef imerɣuben-nneɣ gar ifassen-nneɣ. Notre objectif, c'est l'aboutissement, c'est l'aboutissement de toutes nos revendications. Azul fell-awen, semmḥet-iyi ma sṭuqqteɣ awal, peut-être ɣelṭeɣ, peut-être semmḥet-iyi. D wid i d-iheddren, kini ɛyiɣ, je m'excuse du terme, ɛyiɣ, asfuǧǧeɣ-agi kerheɣ win yesfuǧǧuɣen, soyez raisonnables, unissez-vous, unissez-vous. Et j'ai appelé, j'ai appelé, j'ai appelé mille fois, c'est pas aujourd'hui. Le FFS, le RCD, le MAK, le flani, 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 chacun a son idéologie, mais unissez-vous pour une Kabylie, pour votre patelin, pour chacun pour sa wilaya, et pour l'union de la Kabylie et pour l'union de toute l'Algérie. Soyez à la hauteur. Afud igerrzen, ad ken-ǧǧeɣ dinna, je m'excuse. Tanemmirt a Dda Xaled, d awalen n usirem, ad wen-d-iqqar Dda Xaled, ad wen-d-iqqar ad ken-yehdu Rebbi, kkset akka les divisions, kkset akka les obstacles yellan gar-awen, ilaq ad nissin s anda netteddu, ilaq ad nissin d acu-yaɣ, ilaq ad nissin d acu nebɣa, ma yella ur d-nerri ara ɣef tlata yiseqsiyen-agi, ur nettruḥu ara ɣer lebɛid, aql-ak kan ad nettqim gar-aneɣ, ad nettemyergam gar-aneɣ, ur nettimɣur ara, ad neqqim toujours d arrac, yerna même arrac ur xeddmen ara lecɣal-agi, ad awḍen d lɛibad, ugad yeɣran, yerna ad ɛeqlen iman-nsen, atan di Kanada ɣran, ad tritin abrika d uḥerki, yezzenz tamurt, c'est très grave, ay atmaten, atan yefka tanagit-ines Xaled. Xaled i k-yeqqar belli ulac, ulac les garages. Les garages, c'est une création de DRS, c'est une création de pouvoir. Axaṭer ssnen Leqbayel amek i xedmen. Axaṭer faqen-aneɣ les défauts-nneɣ. Bɣan ad sserkun le mouvement. Ad wen-d-iqqar Dda Xaled daɣen, ad wen-d-iqqar belli isem-is tamsalt-nni, isem-is n Uyeḥya, ẓran-t-id, dialogue-inna, wwin-t-id. Axaṭer il ne faut pas, akken i qqaren s tefransist, il faut pas lire le contexte n yimiren avec les yeux d'aujourd'hui. Le contexte n yimiren, il est différent. Et le contexte n yimiren, akka i d-yenna Dda Xaled, ikun tella tagmat. Si 2001, acu ad ten-yawin, asmi-s ar Uyeḥya, ar udabu, ar Butefliqa, Dda Xaled ad wen-d-iqqar belli imiren, la priorité d acu-tt, ilaq ad ḥebsen idammen, aṭas i neḥfan, aṭas i mazal-iten kkaten. Donc, d tin i d tamara, ɣret, walit tamuɣli akka tettmuqulem, am d-iqqar tura ayen iɛeddan d ayen ifat, ad ttu ayen iɛeddan, ad naru amezruy, ama ur tettu ara d ṣṣeḥ, ama ad nmuqel ɣer zdat, atan la jeunesse msakit ur sɛin ara acu ara xedmen, atan ad ttefraḥen, d lmalayek, ad wen-d-iqqar belli aya ad nmuqel amek ara yili uzekka-nsen, ssarameɣ la jeunesse akka ara ibeddlen tamurt, ilaq ad nili ɣer tidis-nsen, atan a Dda Xaled, a yidis-nsen, atan a Dda Xaled, ɛawdeɣ-d akk acu i d-tenniḍ, ssewzel, bac akken ad yaweḍ yizen-inek, ad nmuqel ayen nniḍen, tagi d tanagit n TQ5, TQ5, nekkini i yi-yecban, ma tecfiḍ a Dda Xaled, j'étais parmi les premiers d-iruḥen s axxam-ik asmi d baba d yemma d twacult, nexbeɛ-d reportage imiren, weṣfeɣ-d aṭas les reportages i d-xedmeɣ, aṭas les conclaves i lliɣ dinna, asmi ara nesɛu ciṭṭaḥ n tawilat akked lweqt, acku aṭas n tkasiḍin i sɛiɣ, ad t-id-jemɛeɣ, ad naru amezruy, u daɣen, A Dda Xaled, aṭas i ḥeḍreɣ, walaɣ kulci i d-tenniḍ, d annect-agi tura TQ5, iswi-ines, c'est une télévision de convergence, c'est une télévision publique qui va donner la parole à tous les Kabyles, quelle que soit leur tendance, qu'elle soit politique, qu'elle soit religieuse, qu'elle soit akken ad sɛun lḥeqq ad mmeslayen, awal nniṭ-id di 2001 ur nesɛi ara les médias, tura atnan les médias ad ttenkaren yiwen yiwen, d annect-nni ara ibeddlen azekka n tmurt n Leqbayel, s wudem-agi yeṣfan, ad nekkes akk tiḥettifin n wagar-aneɣ, ad sen-nini i Leqbayel, i Yiqbayliyen i ɣ-d-yettwalin, di leɛnaya-nwen, yyaw ad nruḥet ar zdat, yyaw ad nebnu tamurt-nneɣ, mazal lxir ar zdat, nesɛa la jeunesse, u daɣen ad tekfuɣ kan s wawal-agi a Dda Xaled, ma ulac aɣilif, ad d-iniɣ, i tikkelt nniḍen, TQ5 tenwa ad texdem une série de reportages, de témoignages, tinagin akked wigad i iḥeḍren akka di 2001, gar wigad i yellan ɣef uqerru, neɣ wigad i yellan ar zdat, ur neqqar ɣef uqerru, ar zdat n umussu-nni n 2001, tagi d tanagit tamezwarut n Dda Xaled Germaḥ. Atnaya wiyaḍ aṭas ay yilin, i sya ad s-iniɣ i Dda Xaled, tanemmirt i d-ifkan si lweqt-ik. Ad nemlil tikkelt nniḍen, di teswiɛt nniḍen. Asmi ara n-aseɣ ɣer tmurt, ad d-aseɣ ad k-id-ẓreɣ. Aṭas, aṭas ad nemsya ɣer din, ad k-d-iniɣ a Dda Xaled, tanemmirt-ik, kečč i d-iqublen. Tanemmirt yakk i d-ismeḥsisen. Ḥadret iman-nwen, ili-ken d irgazen. Vous êtes à la hauteur de vos prérogatives, avec vos connaissances, avec vos combats, vous méritez tous les éloges que M. Germaḥ vous donne. Tanemmirt-nwen, tanemmirt-nwen, tanemmirt. Et je suis très reconnaissant pour la jeunesse de la Kabylie et pour toute la population de la Kabylie. Vive Imaziɣen, vive Imaziɣen, ulac ssmaḥ, ulac, le combat continue. Tanemmirt.